Buat Koasen yang punya belimbing, merapat ke belakang ada kopi, ada susu. Alhamdulillah. Aduh sayang, warung bingung modalnya habis. Bingung lah kalau modal habis. Warung bingung modalnya habis. Libis mandi sepanjang kali. Kalau kapol hati bingung, aduh sayang kuasa. Hati bingung, Bang Kumis bagai layangan. Kalau jadi menangis, kalau sedih menangis, aduh sayang radi pepet setiap hari. Kalau Fatimah petik kangkung, aduh sayang. Ya kalau petik kangkung Fatimah saya iketi. Masak air memang matang mendidih kuasa. Kalau ingat menjadi sedih. Kalau di mana kampung Fatimah selalu ada. Kalau peremasin ujung kali, aduh sayang. Ujung kain, kepala kain, Bu RT Manil, Ibu Siti, Ibu Nar. Kain ada radi pepet di renda-renda Fatimah. Kalau dulu lain, sekarang lain. Jangan sampai dibeda-beda. Ki, dulu gua lagi ngambil duit. Alhamdulillah, ya Allah. Terima kasih. Kapol biar sehat, panjang umur, banyak rezekinya. Biar sampai akhir hayat Saudara bodohnya. pendengar. Selamat malam. Salam jumpa, jumpa kembali. Bersama kesenian tradisional Betawi yang diberi nama Lenong Nia Putri Betawi. Yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aje dan bersama Ibu Aci Pola. Yang beralamat itu di Jalan Gardu Karya Beton Rawalumpang RT 014 RW 08 Desa Slebaran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Sebelum kami gelar cerita, kami atas nama pribadi mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada aparatur desa setempat, salam hormat kepada Bapak Lurah setempat beserta staf dan jajaran. Dan juga tentunya kami ucapkan banyak terima kasih pula kepada para tokoh masyarakat dan alim ulama setempat. Dan juga tentunya kami ucapkan banyak terima kasih pula tentunya kepada Bapak Binamas dan bersama Bapak Bapak Binsa setempat. Pelindung itu Bapak Kepala Desa Slebaran Jati dan dikoordinatori oleh Bapak Mandor Gunawan. Kami atas nama pribadi dan seluruh segenap kru, karyawan dan karyawati Lenong Nia Putri Betawi yang bertugas pada malam hari ini telah sepakat akan memberikan satu buah serial judul cerita atau lelakon Lenong semalam suntuk. Dengan bangga satu buah serial judul cerita, yaitu Peristiwa Gubuk Derita dalam kisah Cinta Terlarang yang disutradarai langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aceh, yang mana tentunya ceritanya sangat sur menegangkan, sadis, penuh perkelahian dan penuh dengan kesedihan. Nah, hadirin, bagaimanakah sepak terjangnya cerita pada malam hari ini? Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Sekali lagi, peristiwa Gubuk Derita dalam kisah Cinta Terlarang. Selamat menyaksikan. Ya, si Joni anak kelingking, make baju jarang dikancing. Si Joni pikirannya lagi pusing lantaran bini nggak bisa kencing. Ya, Mantok kali. Awin, Mantok kali. Hah? Mantok. Patok. Waduh. Iya, mengingatan si Joni. Belasan tahun seorang menjadi jiwa penyamun. Raja tega, raja kejam. Nih kegobroknya. Baik, satu ingatan dua pikiran. Sebelum sebak pandai kawan kir uji pendapat bagaimana selagu-lagunya. Iya, cukup rasanya tidak kurang. Ini hari Joni samper Joni punya kawan. Giliran gua keluar mata lu melotot. Kemarin kemana lu, In? Ah, nyari duit. Orang mati masih ditiupin lah ya anak. Tutat tutet tutat tutet. Dia anak ayam jatuh ke jurang. Mati. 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 Iya, mati. Iya. Kali ngomong hidupin. Yang kemarin mati. Atuh mati lu. Dia tung petong bawa peluru 12 kantong. Banyak amat. Kalau satu ini meleces gua kabur ditangkap. Komen melulu. Ini anak. Ini anak kurang sesajen rasanya mana. Berani maju sama bongkar. Gua potong bangkainya sein yang gotong gimanain? Buset, bau. Hah? Bau gue gotong. Lu yang gotongin. Lu tiupin trompet. Gua ilah job lagi aja. Nah, saudara gua nih. Tuh, tuh. Tuh, 5 bungkus tuh. Berapain? 20. Nombokin. Jailah. Duit 15.000. Biar bagaimana ucapin terima kasih banyakin. Mudah-mudahan banyak rezekinya diganti sama kuasa. Sebab masalah doa pidoa bukannya tol dari toko ulama Ustadz. Banyak kalau lagi di Sabah mam di Jaba. Iya. Ah, sebelum tunggu pandai kawannya, bongkar periksa pendapat bagaimana jadinya. Capein. Iya. Cari cuan. Kenal lu cuan? Kalau kenal berarti lu ABG. Cukup bongkar nggak ada yang kurang. Ah, tunggu pandai kawan bagaimana kabarnya. Ya udah sampai di rumah kawan nih. Bang! Barang! Ini jago udah. Jago udah ngadu belum sih? Ngapain? Jago udah ngadu belum sih? Waduh, emang lu kagak ngeliatin? Baik, suara udah habisin. Waduh, buka semalam. Sama kawan dikit-dikit nyabut golek. Malam ini jangan yang gede segede kebo. Nyamuk gua tebok mampus. Iya. Ada lampu sana amat in. Hai! Kemari. Joni. Kawan abang. Kawan gua. Kawan abang. Kawan daripada si Bongkar. Nah. Ah, tua. Mana habis makan jengkol nyembur. Gua tertawa ikut tertawa. Jadi. Joni, iya bang, sampai lo, sampai. Bawa apa lo? Hah? Bawa apa? Waduh, kepelan yang saya bawa. Kepelan. Kepelan. Memang gua bingung. Abang ini lagi bingung. Kedatangan lu lagi gua harap-harap. Oh, jadi kedatangan saya lagi diharap-harap. Bukannya assalamualaikum tapi lu yang lu berikan terhadap gua lu jelasin. Nah, abang tahu sendiri bang. Nah. Kita baju hitam, celana hitam, nyoren golok. Udah pasti. Simpang tiga, perapatan. Ya. Itu kita punya perbuatan. Oh, lu punya perbuatan. Nah, Ngomong-ngomong jauhnya lu sampai lu bawa uang. Hah? Bawa uang lu? Duit? Iya. Kagak. Jas. Ngaku jagoan. Makanya saya samper abang. Jadi lu nggak punya uang. Nah, pengen ajak bekerja. Jadi lu nggak punya uang. Nggak punya uang. Memalin gua lo. Mana ada Anita, ano mama ano. Mana mami hati? Waduh, Anita? punya kawasan. Iya. Iya. Memang pikiran gua lagi bingung. Oh, jadi pikiran abang merasa bingung? Jangan ngomongin uang. Jangan ngomongin uang. Ini malam Senin. Malam Senin. Puncaknya pergantian dari 23 sampai 24. Nah, Ini ngabisin buat lu nih. ngabisin. Buat abang aja kalau ngabisin mah. Ngabisin. 23 habis lu udah pas aktifnya. Waduh. Perpanjang dulu mau pimpinan no. Iya. Dikontrak ya iyalah kayak PT. Jangan ngomongin masalah uang. Ya. Karena petang-petang kita masih punya pimpinan. Oh, jadi peteng-peteng ada di tangan Bang Bendot. Apa kata Bang Bendot? Nah. Kalau memang dia mengatakan hitam-hitam, kalau dia mengatakan putih-putih. Nah. Memang petang-petang semuanya Bang Bendot yang punya pegangan. Iya. Kita jangan ceroboh. Kapan waktu, Bang? Ah, sekarang lu jangan namar berangkat. Ayo, ngok Bang Bendot. Ayo. Ki, lu mau tahu Ki? Ini gua cangklong dibagi, cangklong dibagi gua. Dibagi sama Radi Pepen, cangklong. Cangklong gitu. Cangklong Ki. Oh, dari mana cangklong itu? Ini dari Radi Pepen, orang Pintu Kapuk. Jago itu cangklong itu. Waduh, pokoknya main ini mah keras Ki. Gede amat cangklong. Waduh, bikinnya ya 3 hari 3 malam. Dari tulang apa itu? Ini dari kayu jati. Kayu jati. Kayu jati. Ah, kalau saya lihat berarti tulang nyamuk itu. Ay, kecil pendi nyamuk mah. Wah, ngerasa dulu ini perasaannya bagaimana kali ini. Waduh, nikmat. Lagi ah. Nyedot lagi. Belum. Waduh. Ini abang jago emang. Ah, Jago. ai. Jago gua, Ki. Kayak pernah ngeliat ya Di mana, Ki? di Kali Baru Dagang Timun tuh. Ai. Di belakang apa? Dagang Timun di pinggir jalan tuh. Kali Di Baru. pinggir jalan. Iya itu. Itu mah yang lagi tangannya begini aja kali. Wah. Jago. Jago gua. Kedot. Kedot. Buset. Widih, pokoknya ngedrok dot pokoknya. Jago kedot. Jago kedot. Sama bini takut. Ai. Ya. Nih kayak saya sama bini mah. Saya sama bini nggak takut, saya sama bini saya mah. Siapa? Saya mah nggak takut sama bini saya mah. Lu gak takut sama bini? Kagak gitu mah. Bangun ke koper udah nyender juga di depan pintu. Kalau di rumah takut, di sini mah kagak. Ah, iya benar. Ah, ah. Minggu, Senin, Selasa. Iya San. Ai, Iya ya. Ya, apa lagi? Emang juga tuh sisain bininya. Waduh. Sama Selasa sama Rebo itu ini. Yang ngajarin siapa? Ah, Oh, yang ngajarin pimpinan no, Bang Gambang. Bisa jadi. Asal Senin Selasa aja udah sibuk nyari duit rumahnya. Iya ampun, pegel lah. Udah. Waduh. Ya, si Pendot yang dikatakan Raja Tega Raja Kejam. Mengingat si Pendot hidup di bentengan seorang diri. Punya anak buah 22 yang 20 mati gantung diri. Jadi gara-gara bininya yayasan gantung diri banyak. Waduh. Tinggal dua. Ya, sebelum anak buahnya sampai, clear pendapat bagaimana mestinya. Badi lulut si badi maya, sayang disayang badi cerai. Sedang diturut lagi disayang, diturut disayang pas selfie, bercerai muda apa rasanya. Kalau jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, matanya jeli po selfie orangnya. Ya, cukup tidak kurang suatu apa. Ini hari, tunggu siapa yang sampai. Tukang kendang lemes. Rokoknya lagi banyak. Iya. Masalah banyak ke kompak. Rokok cukup kok. Joni, Ya. Nih. Rumah pimpinan. Ini rumah pimpinan. Yang ada pun sengon nama pun kapuk. Nah, tengah-tengah pohon kepuh. Iya. Cuman gua bingung, John. Iya. Pimpinan ngeblangsak kenapa lu mau jadi anak buah lu? Sama bebangusan lu juga. Mendingan jadi anak buahnya Haji Pelor. Hah? Ya ilah. Nah, gudangnya banyak. Di bang berdiri dikasih tepret, tepret. Ya ilah. Iya, betul. Ah, ayo. Jadi gue yang gedor nih. Andai kata keluar lu pukul lu menang. Ya. Gua angkat lu jadi seorang pemimpin. Oh, gue jadi diangkat seorang pemimpin. Kalau kalah, Kalau gua jadiin tumbal urukan lu. Oh, iya, Ya ilah. Ayo. Woi! Sampah, sampah. Jangan bersisik. Setan 01 lu. Ayo. Bang. Bang. Serai muda apa rasanya? Kalau jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya? Asal kapas menjadi benang, sayang disayang, benang dikenun menjadi kain. Mau nyabutin si bongkok. Kata gua mau nyabutin si bongkok. Stop. Waduh, ternyata dia deprok kausan. Sial. Dua. Bongkar. Bang Bendot walaupun kecil begitu tangannya panas. Wajar gua jatuh sama pimpinan bongkar. John. Kalau aku pakai bentuk. Waduh bongkar. Siar RW. Emang kalau lebaran kepake itu cangklong. Kepake. Kepake buat numbukin uli. Bus. Waduh. Ya, jadi. Gede bener itu. Gua bingung sama pimpinan. Nah, Yang namanya pimpinan gua dek keker. gua dek keker. Ya ilah kayak orang cacingan kudu. Berwit dia mau wajar raya. Jadi lu keleh. Kele gua. Gua benami aja gua. Deh, sekarang begini bongkar. Ibarat nyemplung basah satu basah semua. Maksud lo? Sekarang giliran lu. Oh, giliran gua. Nah, Lu ngadu udah iya. sama pimpinan. Nah. tinggal gua. Kenapa? Gua berunding. Lu merunding, pengen jempol lu pada. Ya ilah. Jadi lu mau ngejajal gua Nah, sama pimpinan. coba giliran. Andai kata gua menang ngelawan pimpinan, Lu gua angkat, angkat gua jadi pimpinan. gua angkat lu jadi pimpinan. Jadi wakil. Hah? Wakil. Iya udah. Wakil gili miring. Iya, ini anak. Ayo, Ayo. kerjaannya manjak. Bang. Sayang disayang, benang dikenun menjadi kain. Asal kapas menjadi benang, sayang disayang, benang dikenun menjadi kain. Sudah dilepas jangan dikenang, dilepas jangan dikenang, sudah jadi milik yang lain. Kalau jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Satu dua si kuda lari, sayang sayang tidak sama kuda yang berlari. Satu dua si kuda lari, sayang sayang tidak sama kuda yang berlari. Satu dua gampang dicari, satu dua gampang dicari, tidak sama abang seorang. Jali-jali. golok sekarang gua nggak mau. Wow. Gara-gara manjak kantong menyan gua pecah. Sekarang giliran gua ngadu. Kalau gua menang, Iya. gua jadi pimpinan. Back-back doang lu. Lu mah Kenapa? makanya kau pulang manjak pulang. Nyoreng nama gua nih anaknya. Tinggal gua dicariin bininya. Wajar gua kalah, John. Iya. Pimpinan biar kecil tangannya panas. Bagus syukur nggak kepukul, John. Tadi sudah gua katakan sama lu, Bongkar. Remjadah. Berisik mulu lu. Siapa lo? Ayo, maju. Bang, Siapa? Doni. Di mana lo? Nih di samping abang, abang. Pergi kagak kelihatan lu di mana? Hah? Doni. Johnny. Anak buahnya dari si Bendo. Nah, Pas. Kemana aja lo baru sekarang muncul? Waduh. Bang, Ya, abang tahu sendiri. Hah? Saya lagi sibuk. Orangnya mau gesit pimpinan. Bukan gua kaget. Waduh, kata gua Radi Pepen datang. No. Mami Anita no. Mami Anita no. Pedangin. Ini begini bang. Kedatangannya saya ke tempat abang. Bukannya bawa kopi atau makanan yang enak kepelan yang saya berikan kepada abang. Nah, Abang tahu sendiri. Ya. Simpang tiga perapatan kita punya perbuatan. Nggak salah. Nah, makanya saya datang kemari, saya pengen runding kepada abang. Saya mau minta pendapat kepada abang. Tapi gua mau beritahu lagi. Kenapa? Bang? Kenapa lu datang sendiri? Oh, kedatangan saya sendiri. Ya. Setelah saya samper si Bongkar, dia sudah kagak mau bergabung kepada kita, Bang. Apa sebab? Kata si Bongkar. Ya. Setelah saya samper, gua kagak mau ngikut sama Bang Bendot. Bang Bendot aja ke Belangsak. Masih lo gua ikutin melulu. Kata dia. Kata si Bongkar. Gua bilang pengen duit gua kasih. Ini gak bakal setoran jalasan gua kasih. Kurang bagaimana coba gua sama temen? Hah? Sama anak buah? Ya. Dia bilang seperti itu Bang sama saya. Jadi ngatain seperti itu sama nah, gua. dia udah kagak mau. Perkatanya. Kata dia, Bang. Kurang bagaimana pengen kawin gua kawinin. Abang kawinin. Gua kawinin. Percaya. Sampai saya. Ambil dah, ambil, ambil. Siapa tuh? Jarok. Jaro Edi. Oh, Jaro Edi. Iya. Ya, Saya sampai Bang bongkar anak buah daripada abang. bongkar. Lu sampai di depan gua. Iya nggak salah. Tapi yang dikatakan, coba John, dikatakan si Joni. ini pimpinan ngat gua kayaknya marah bener John. Dia nanya lu jawab. Dia nanya jawab. Diam aja lu. Perasaan gua kagak enak. Enak kagak enak lu terima. Perasaan gua baru nyampe udah dimarahin. Sampai saya Bang. Iya, gua ngerti lu sampai. Tapi perkataan si Joni bahwa lu gak mau bergabung lagi sama gua, apa mau sebabnya? John. Ayo. Waduh. Mana kalau ke bekas siang ini kan sembilang. Ada racunnya John. Bang, kalau saya nggak bergabung lagi terhadap abang, saya nggak bakalan sampai saya sama si Johnny di rumah tangganya abang. John, lu jelasin John. Bongkar. Iya Bang. Kita tahu sendiri, Bi. Hah? Menjadi seorang buas Oh, iya. dari tahun 2023 sampai sekarang sudah hampir mau ganti tahun. Ganti tahun. Hah? Pengen kawin gua kawinin. Ya ilah. Gara-gara babangusan lu. Gua jadi di Paido gua pemimpinan. Udah gua kawinin. Ya ilah. Bini lu minta duit melulu sama gua. Waduh, jangan dibahas. Ya. Minta duit mulu gara-gara itu katanya asal Senenan Selasa datang ke rumah gua. Udah bang, jangan dibahas masalah itu. Datangnya saya ke tempatnya abang. Ya. Bingung ibarat duit nggak punya. Abang petang-petang udah pasti punya bagaimana? Ya. Bang? Iya. Memang petang-petang udah ada di gua. Ah, iya. Sebentar lagi kita mengadakan tahun baru. Nah. Pasti ganti tahun. Iya. Banyak orang di perjalanan. Udah jelas. Bakar-bakaran, bakar ikan, bakar jagung. Nah. Di situ rumahnya pasti sepi. Nah, bener. Kita bongkar, kita kasih rumah. Oh, kita gasir. Nah, Di mana manusia lagi ngerayain tahun baru? Nah. Rumahnya sepi kita gasir. Nah. Kapan waktu, Bang? Berangkat sekarang. Ayo Joni, Ayo. Jalan. Ayo tarik kebacok nih. Ngomong ditarik. Waduh, udah pada pegel awak dari semalam. Ehem. Tadi kita lihat pimpinan kita, Bapak Joni Cindau, yang punya pimpinan Anita. Lagi duduk kayaknya. Mana kulon si mana wetan? Ya, keder kali. Hah? Keder kali. Keder? Iya. Iya, orang gua tadi masuk ke kali sono. Tak sekarang katanya di pinggir kali. Gua masuk ke pinggir kali. Nyampe di mana tadi? Sampai lupa gua jadinya. Mana kulon si mana wetan? Ada kali kita lewat jembatan. Malam ini si Majar baru kelihatan. Waduh, In. Pimpinan asal ngeliat gue merengut mulu. Kopi ini. Dari semalam asal ngeliat gue merengut mulu. Dateng, gue dateng. Iya. Ini centeng ini. Hah? Centeng. Bukan. Kecit ah, apa centeng? Apa lu bilang? Kecit. Iya. Gua kecil bukan boleh ngerautin. Oh, jago atuh. Boleh ngerawatin. Ngomong lu keluar kalau berani. Kayak kenal ya centeng. Kayak kenal bang saya. Kenal? Iya. Bagus kalau kenal. Dagang tape ya? Hah? Keliling nih. Ayo. Tukang tape nih. Di komplek Garuda ini. Dia nih. Gua dibilang Mangkal aja gerbek sih. Kemarin gua lihat tukang tape sama tukang kelapa main tusukan. Iya bener. Iya. Majar anak bon nanas paling ujung rumah tangga. Sebelumnya sampai ke rumah majikan. Gerakin pendapat bagaimana mestinya. Oh. Pagi, pagi, pagi. Sayangi saya, tadi cerai bagai adanya. Pati dulu si Fatimah, sayangi saya, padi cerai tangkai ladanya. Sedang diturut, sedang disayang, Sayang. Enak dah lu. Boneka cungkring dari India, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Boneka baru ulang tahunku, boneka indah tapi cungkring banget. Boneka dikarungin cungkring. Lagi nggak? Boneka cantik merah, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Ini kabel kemana larinya sih? Ya Allah. Enggak disangka ya, Pok, kabel gurih juga ya. Ya Allah. Tuh kan pentil tete gua copot. Tanggung jawab dong. Mana pentil satu-satunya? Tolong lah. Kalau ketemu pentil tete saya dijaro aja ya. Lempang tumbuh. Ngeselin banget lu pada lu. Ah. Dulu ah. Bangku bisa pindah begitu. Udah pas banget nih. Bangku orang kaya bangnya. Ada remote-nya. Banyakan kentut. Oh. Udah ngapa lu? Bangku mau gue benci amat sih. Bangku goyang. Ah! Malu-maluin. Pala gua sampai gua bungkus sama plastik. Ya Allah. Bang. Abang. Manggil siapa sih? Manggil kamu. Gua dandan dari jam 7 dipanggil abang. Habis panggil apa? Dulu gua kenalan dulu ah. Kenalan? Iya, gua malu nih, gua pakai rambut dulu ah. Kenapa sih? Hah? Salah. Ya Allah. Baru sadar bapakku tuh lewatnya jauh ini mah ya. Ini mana ditonton orang banyak, maaf boy ya. Maklum perempuan belum jadi semua. Coba geledek ngapa lu? Udah buka aja kali lah. Emang udah ketahuan sih separuh lelaki separuh perempuan boy ya. Ah, udah rapi. Assalamualaikum. Salam. Pada sehat semua. Sehat. Iya, kalau sakit mah nggak nonton. Ledek. Udah kenal sama saya, Po. Belum. Belum kenal. Belum. Salam kenal, saya adek kandungnya Yuni Sara. Oh, artis tuh. Artis dong. Yuni Sara. Yang ono Yuni Sara, yarin saya mah Yuni monyet kan nggak apa-apa. Ya emang gua. Udah kenal kan, Po? Ya Allah, pantat gua gatel amat sih. Gara-gara ngedudukin air ini mah pempes gua kena air kayaknya. Udah ngeselin banget. Bener kerja saya malam ini di rumah Saudagar Ali Jaya. Wow, saudagar saya mah orangnya kaya, sayang sama saya. Punya anak dua namanya si Maya sama si Cindy. Hari gini tidur belum bangun, Po. Bayangin aja. Tapi nggak gitu-gitu amat sih. Selama majikan belum bangun, apa salahnya saya hiburan ya, Mbak ya? Buset, ngeliat saya nafsu amat. Hah? Ya Allah. Udah dong, Mang, hiburan yuk. No lihat no, orang sini kompak duduknya, duduk satu, duduk semua. Duduk semua. Diri satu, diri semua. Diri semua. Ini lepas ini kentut satu, budal semua nih. Ayo, Bang. Ngapa? Bang. Hei. Ih, pada mati ngapa? Ngapa, Bang? Gila ngopi doang sih pada kompak, gila gua keluar mah percis kayak topeng dimonyetin. Selamat tahun baru buat Bunda Anita Anak Sakti, Bapak Ali Bewok, bersama Nia Putri Betawi. Malam minggu aneh pergi ke bioskop, bergandengan sama pacar nonton cowboy, beli karcis tahu-tahu hei kehabisan, jaga gengsi terpaksa beli catutan. Aduh emak asiknya nonton dua-duaan kayak nyonya dan tuan di gedongan, mau beli minuman, kantong kosong kondangan, malu ame tunangan kebingungan, film habis terpaksa aneh nganterin, jalan kaki masuk kampung lewat kuburan, jalan gelap pacar saya bang ketakutan, dasar sial saya nginjek pisang-pisangan. Hoba. Abang siapa namanya? Aneh pergi ke bioskop. Makasih ya ayah. Sama pacar nonton cowboy. Aduh mas saya. Beli karcis tahu-tahu kehabisan, jaga gengsi terpaksa beli catutan. Bibirnya merah, Po. Coba. Oh, teruntuk Bang Rojak. Mana dia orangnya? Malam minggu aneh pergi ke bioskop, bergandengan sama pacar nonton cowboy. Beli karcis, tahu-tahu hei kehabisan. Jaga gengsi, terpaksa beli catutan. Aduh, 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 emak asiknya nonton dua-duaan. Emak namanya siapa sih? Ibu N. Waduh, cantik kok. Ditaruh dulu kali ya, Pok ya. Malam minggu aneh pergi hei ke bioskop. Bang Rojak mana Bang Rojak? Bunda Anita. Mana dia Bunda Anita? Sehat Maya. Aduh, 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 emak asiknya. Terima kasih. Teruntuk Bang Rojak. Mau beli minuman. Kemana musiknya larinya? Terus. Yang lelet terus. Lagi. Musiknya habis. Lagi. Cih, orang musiknya habis. Lagi. Anak majikan saya. Tadi apa itu? Yang mana? Tadi. Oh, itu goyangan mujair mundur, Bu ya. Aku nggak nanya goyangan. Apaan? Itu yang tadi yang lu pungutin. Yang tadi saya pungutin? Iya. Keringet saya pada jatuh, Bu. Jangan ngebalik-balikin omongan. Ah, nggak dibalik mangus. Apaan? Kentut. Siapa yang kentut? Saya. Cici. Cici, mari Cici. Siapa Cici? Aduh. Ayo, apa? Orangnya mah bahasanya mah Melayu puncer, anjay. Masele. Jadi nanya. Anda bertanya-tanya. Situ yang bertanya-tanya. Siapa yang nanya situ? Situ. Ih, orang kaya. Orang kaya, iya bener orang kaya. Ayo, lu kerja di mana? Di rumah lu. Lu, lu. Rese amat sih, angin gede amat sih itu. Udah tahu lu nanya? Ya saya jawab. Bukannya bersyukur lu kerja di sini sama orang tua gua. Nah, segala lu jadi anak tidur mulu kerjaan lu. Pen lu ngebalik-balikin. Alah, tidur kalau belum nganyutin bantal tidur nggak mau bangun. Deh, suka-suka gua. Eh, orang kaya dandanannya anak. Ya. Ya. Kenal dong. Ada apa sih, Po? Recet-recet banget kayaknya. Dia baru sadar. Baru bangun gua. Kita berteman ya. Kita berteman dulu. Iya. Tapi enggak. Enggak semudah itu berteman sama gua. Dia kan baru keluar. Iya. Dia kan nanya. Nanya. Ada apa, Kak? Emang? Anda nanya? Iya. Anda bertanya-tanya. Selebeu. Meledak. Apa nyengir-nyengir? Kena tipes lu pada. Emang kenapa? Po? Hah. Pukul lu tanya. Hei. Ya, hai. Pembantu sini, sini. Oh, pembantu lu ditanya. Ini siapa yang perlu? Gua mah jadi orang susah sombong. Sini. Iya. Emang ngapain dari tadi? Saya hiburan, Neng. Namanya kan Neng pada tidur, apa salahnya iseng-iseng saya hiburan pokoknya. Lu hiburan? Iya. Gua ya sama adek gua nggak pernah hiburan. Oh tuh udah tuh joget biar kayak orang gila. Belagu banget, abang-abang orang kaya ngomelin enak beronya. Kalau udah ngomel pergi kayak bocah kayak dia. Gua mau orang kaya, ngomong apa juga pantes. Emang iya. Lah situ pembantu udah cungkring. Cukring. Orang Kerja yang bener, jangan hiburan aja, kerjaan juga belum Lucy. bener. Iya. Sini dah. Iya, Neng. Kenapa? Lu inget gak yang gue curhat sama lu? Oh, yang di belakang. Iya, apa ini? Didi, lu inget gak? Allah. Apaan sih? Yang apa sih? Lu inget gak yang waktu gue cerita sama lu? Oh, yang cerita tentang tukang gambang berak di celana. Lupa iya, lupa saya. Tapi kalau inget-inget mah inget sih. Emang Iya, lu kenapa? inget Kenapa, nggak? Neng? Kenapa, yang gue Neng? cerita di dapur. Masa lo yang itu? Iya, Jelasin deh. Yang kan kata yang tahu lu doang. Iya. Ya. Ya, yang Neng demen namanya mana? Ya Allah, ini. Eh. Emang cerita apa kakak gua sama lu? Oh, nggak boleh tahu nih rahasia kita berdua dong. Jadi lu kayak gitu. Wani Piro. Iya Neng ya? Lu kan sahabat gue ya. Oh, dari kecil. Iya. Saya yang ngurusin. Udah tenang aja rahasia kita berdua itu mah. Cih. Dia ngajak ngobrol geli sama gua. Kenapa? Ngeselin banget kok. Abang orang kaya, gua juga tahu lu. Kaya boleh ngepet lu. Sembarangan lu. Dibilang keluarga gua kaya boleh ngepet. Alah, kemarin- Emang lu tahu? Kemarin jalan-jalan ke kampung Melayu. Buang air bapaknya nggak buang air nggak cebok itu begitu di pohon pisang. Apa kalau belum ngepet? Hah? Gatel sih begitu. Hah, orang kaya potongannya kayak Ah, Neng, Lu sih lu sembarangan lu ya. Neng, gua kalau nggak ngomong. sombong gua mah walaupun jablay pondok jagung nggak sombong gua mah. Lu mending yang ngadu dah Lucy, ayo mau gue yuk. Kurang keterimanya lu ya sama orang tua gua lu di sini. Cih. Lu ingat lu waktu di dulu diambil sama orang tua gua. Terus? Bentuk lu kayak gimana? Direndam sama orang tua gua 3 hari 3 malam lu. Cih, ya gua mah sampah ini. Kalau ngomong cenak mulutnya. Lucy, lu Iya. kena nasi kuning di rumah gua, kena nasi putih di rumah gua, nasi hijau apalagi di rumah tangga gua. Ayo mau apa lo? Iya nasi saya mah di rumah ya warnanya biru Sekarang semua aja baru jadi biduan begitu belagu. Ini nyautin banget po ya. Lu jangan ngomelin gua mulu lu Neng lu. Kalau gua bilang bapak lu pacaran mulu mau ngomong apa lu? Ayo. Cih, gua punya duit. 2.000 kita makan cilok enak tuh yang waktu kita lagi curhat di pojokan. Oh yang di sono. Iya. Dulu ngomong-ngomong lu habis makan sate ya? Kok mulutnya bau tai ayam sih? Lu mau nggak Lucy? Kita makan cilok. Waduh teteh nyogok nih, ya nggak apa-apa. Jangan kasih tahu dia mah ya. Belum sama temen gua ya. Iya dong. Lucy, Iya kenapa? ngomong-ngomong rambut lu kenapa? Wow ini guntingan belakangnya on. Depannya ini gua menjadi ketawa sendiri kalau ngomongin itu. Emang lu habis kesetrum itu rambut? Kenapa sih lu? Pengen rambut gua begitu. Itu lu kesetrum di mana? Ini lagi model ini. Mau nanya dong Neng. Apa? Ada kebun nggak? Buat? Nih buang bangkai ayam. Neng, iya? Lu kan kerja di sini udah lama. Udah 7 tahun Neng. Kenapa emang? Gua kan mau cerita tuh kemarin. Iya masalah itu. Ya, ya. Terus? Penari gua nggak ada. Nggak ada iya. Nggak ada. Bener. Terus? Orang tua gua nggak ada lagi pergi ke mall. Iya. Ya kan? Iya, bener. Terus Heeh. Terus? Terus? Jadi gua, Terus? Kita diadu tahu, diadu sama petasan. Iya emang. Terus? Ya jelasin dong. Lucy mau. Jelasin dong. Anda penasaran? Iya. Anda penasaran? Iya. Anda penasaran? Heeh, bener. Anda bertanya-tanya dan penasaran? Iya. Anda menungguin? Bener. Nungguin ya. Ya Allah. Ayo ngomong Neng. dong. Kita ucapin Neng selamat tahun baru. Belum. Hah? 4 menit lagi, 4 Berarti jam menit. saya salah kalau begitu mau ngaco. Lucy, Iya, lu Neng. daripada ngomong kayak gitu mendingan kita ucapin selamat tahun baru. Ya udah saya ngikutin Neng aja deh berdua deh ya. Tinggal nunggu menitan Kita tunggu, tinggal lagi, nunggu menit aja Lucy. nih. Ya. Diam aja lu sih, tunggu 5 menit lagi. Iya. Ada di tengah-tengah. Iya. Gua mau bikin surprise buat lu. Asik. Surprise nih. Pokoknya lu diem aja ya di tengah-tengah. 4 menit lagi. Gua rasa mau banci bakal meleduk nih. Aduh, Neng. Gagang kompas saya nekuk. Lu mau kejutan gua? Iya mau. Ya udah lu duduk. Itu. Pok, udah ah, saya mah males ngeliatin pembantu kayak begini. Dia emang gua kedemenan sama lu. Ngomongnya cakep-cakep. Kenapa lah, saya mau belajar dulu lah di dalam. Saya males ngeliatin dia modelnya kayak kesetrum begini. 3 menit lagi. 3 menit lagi. Ya, Po, saya ke dalam dulu ya, Po. Ya udah, sono belajar yang pinter ya, yang kayak gua. Pinter ya belajarnya, kalau udah pinter jadi Sih, Neng, ini saya boleh berdiri nggak? Iya udah nggak ada orangnya. Iya. Lu duduk dah, lu kayak majikan duduk. Iya. Ya, Iya. lu awas lu jangan ngomong-ngomong sama bapak. Udah tenang, nggak bakal omongan ini bocor. Nih, ada bang bocor Rono di belakang. Biar dia main paleng kaleng. Kita hitung dari mundur. Karena sebentar lagi kita untuk menyambut tahun baru 2024. 10, 9, Baru 8, kita ucapkan 7, 6, selamat 5, sejahtera, 4, sehat, 3, 2, selamat 1. baru dan Selamat tahun baru 2024. Semoga tahun baru Grup Lenongnya Putri Betawi diberikan kesehatan terus dan juga tentunya panjang umur dan banyak selalu banyak jobnya. Dan begitu pula tentunya buat Bapak Lurah kita, Bapak Lurah Subur Mariono, kita doakan di tahun 2024 semoga panjang umur, sehat selalu, panjang umur dan sukses tentunya. Dan juga tentunya buat kita semua selalu diberikan kesehatan, panjang umur dan juga tentunya dipanjangkan milik rezeki dan sukses selalu di tahun 2024. Selamat tahun baru 2024. Selamat tahun baru kami ucapkan. Selamat tahun baru kami ucapkan. Selamat tahun baru, selamat tahun baru. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat tahun baru kami ucapkan. Selamat tahun baru kami ucapkan. Selamat tahun baru Putri ucapkan. Selamat tahun baru untuk semua. Selamat Selamat tahun baru, selamat tahun baru kita, selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat ulang tahun 2024. Selamat tahun baru 2024. Semoga kita semua selalu diberikan kesehatan, panjang umur dan juga tentunya dibanyakan milik rezeki dan sukses selalu untuk kita semua. Selamat tahun baru 2024. Selamat tahun baru, selamat tahun baru, selamat tahun baru semua, selamat tahun Dan tidak lupa juga tentunya buat Bapak Lurah Subur Mariono, semoga diberikan kesehatan, panjang umur dan juga tentunya disukseskan selalu. Amin. Selamat tahun baru semua, selamat tahun baru. Selamat 3, 2, 4. Selamat tahun baru. Tahun baru kami ucapkan, selamat tahun baru kita akan doakan. Selamat tahun baru untuk semua. Selamat tahun baru saya ucapkan. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Selamat tahun 2024. Selamat tahun baru ya, Dik. Selamat tahun baru. Semoga kita semua sehat selalu. Banyak rezeki. Amin. Amin. Amin dong. Ucapkan selamat tahun baru kami ucapkan. Selamat tahun baru untuk semua. Selamat tahun baru 2024. Iya, selamat tahun baru untuk semuanya. Semoga kita Selamat semua tahun baru yang ya, ada Neng, di ya. sini dan semuanya tentunya semoga panjang umur, sehat selalu Saya dan doain biar orang sini sehat semua. banyak milik rezekinya dan sukses Amin. selalu. Amin. Cih, Iya, Neng. tadi dulu gue lupa naskah. Nah, coba itu. Masalah ono cowoknya ngono. Oh iya. Iya. Lu jangan bilang-bilang lu Cia. Lu kalau di depan mami gua bilang gua mah sekolahnya rajin. Iya udah bener. Makanya saya emang kurang demen sama bapak Neng. Pengen saya mah begini, mau Neng mau pacaran sama siapa juga kasihin aja ya. Makanya lu jangan ngomong-ngomong sama bapak gua mah sengke. Iya, udah tenang aja deh. Apa? Lu tahu nggak? Iya. Saya juga sebenarnya mah kurang demen. Lu? Iya, mampunya Neng. Beh, sama ibu gua nggak demen. Iya, sama ibunya. Emang kenapa? Ibu Lisa tuh. Emang Ini, apa? Kalau udah ngomel percis mulutnya kayak kacang direbus. Emang lu tahu? Ih, tahu banget. Tahu nggak lu? Iya, sebenarnya cuma ih kalau Emang ibu gua dulunya mah kayak gimana? Wow, dia mah kayak bodinya kayak galon kosong tahu gak? Waduh. Iya. Terus? Atasnya kecil, bawahnya bulat. Terus. Terus. Waduh, kagak sakit. Ayo. Ah, sakit sih. Ini sih. Ini Sakit. Sini, Lucy. Lu paranin. Lucy. Lucy. Cantik. Ganteng. Oh, udah cantik, udah ganteng. Oh, cantik doang. Ngomong apa sayang barusan? Oh, baik. Baiknya kenapa? Barang kalau ke duit rada entengan ke saya mah. Oh, kalau ke duit rada entengan. Kenapa? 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 Ibu. Kenapa? Si Lucy tadi bilang. Kenapa? Si Lucy ngomong katanya ibu bekas mantan. Mantan apa? Mantan mangkal di Pondok Jagung. Mulutnya lemes. Siapa yang ngomong? Gue mantan di Pondok Jagung. Enggak ada yang ngomong, Bu. Ya Lah itu anak gua ngomong barusan. Pengaduan nih jadi anak nih tadi. Ih, dia ilah tadi katanya temen lu. Kalau jadi pembantu tahu diri. Ini saya lagi berdiri. Tahu diri. Iya tahu diri saya. Kalau majikan ngomel dibalik-balikin mulu. Tadi udah angus. Apanya? Kentutnya. Ngomong-ngomong anak gua pada nonton. Mana dia? Nah, itu di panggung. Yang ini. Ini nggak takut sama saya ya. Anak saya gendong di rumah Sumeng. Sumeng kenapa? Katanya kebadi sama saya. Bu, kenapa saya? Katanya ibu kaya boleh ngepet. Boleh ngepet? Gue sebenarnya di sini pembantu apa anak tiri sih? Lu. Aduh. Enak. Lucy, tadi lu ngomong. Enak. Katanya ibu gua kaya Enak. boleh ngepet. Itu ada kawatnya, Bu. Kawat Aduh, apa? Itu ada kawatnya itu mic. Aduh, lu berani-beraninya ngomong kaya boleh ngepet. Bu. Mama. Ya. Siapa yang ngepet? Kita katanya kaya boleh ngepet, Pak. Kata si Lucy. Si Lucy tuh. Lucy jalan sini. Lucy. Atau jangan disambungin, Pak. Kamu bilang saya kaya boleh ngepet. Tidak, kutuan. Kutuan? Kemarin Senin udah kecoaan. Lucy? Iya tuan. Saya ini kaya karena berhubungan bersahabat dengan jurtulis Budi. Hah? Begitu? Lah, kalau kagak ada dia nih kagak sukses ini acara. Iya bapak juru itu. Lah, saking Juru kayanya tulis dia, Budi, iya, juru tulis. dia panggil Alhamdulillah saya ya. kemari. Iya. Alhamdulillah ya Pak ya, Iya. berjalan lancar. Dan juga tutup Bapak Lurah Suburnya juga. Ada. Ada. Iya. Bapak Yang punya Ucing yang acara. punya Mekar Kondang juga ada hadir. Hadir semua ya Hadir tuan. semua nih berkatnya. Iya. Terima Di kasih. tahun 2024. Iya. Sukses nih buat jurtulis Pak Budi ya. Iya. Tuh ada yang ngasih rokok tuh. Ah, rokok kosong rasanya pimpinan. Ya, Maya. kenapa saya? Iya no. Repot amat. Nih, ngomongnya jangan di sini, ada bapak, ada ibu. Ada apa Nong? Nong kan tadi habis ke kampung Melayu. Terus sama ibu lagi milihin kue. Ibu terus ibu tuh nanya. Apa katanya? Tukang Apa itu? kue, Nggak kedengeran, tukang Bu. Kuenya kan lelaki. Budak berarti. Terus Kuping kanan sana kanan semua kuping saya. tukang kue Coba dibagi kalau duit ngeliat sama duit. ibu. Tukang kue dibagi duit sama ibu. Apa? Mama. Saya. Apa? Kenapa Pak? Mengapa kamu ngasih uang Nong? Ngasih uang sama siapa? Kata si Maya katanya mama ngasih uang kepada tukang kue, betul? Mas, Kurang apa aku ini sayang? Kurang minum irek, kurang minum irek. Nggak sekarang sama tukang kue ngasih duit itu wajar Pak. Yang namanya kita beli kue. Oh, jadi mama selingkuh. Siapa yang selingkuh? Lah itu ngasih uang sama laki-laki mama bilang wajar. Kurang apa aku ini, kurang apa? Waduh, waduh. Tuan, ada satu lagi. Apa itu? Kemarin majikan perempuan ke kampung Melayu. Ke kampung Melayu? Naik beca. Naik beca? Masa tukang beca dikasih duit? Mama! Hei Lucy lu. Lu pulang naik apa? Pulang naik apa lu? Tukang beca mama kasih duit. Makan yang tukang kenyang. beca. Ini apa digoes. Digoes, Pak, digoes. Malu papa. Malu kenapa? Malu sama jurtulis Budi. Emang kenapa? Tidak kusangka, tidak kuduga di balik kecantikan wajahmu yang begitu aku kagumi. Waduh dalam. Gua gogoin nih. Pa, mama kurang gimana ngeliat papa gantengnya kayak begini. Tapi ngapain ngituin tukang beca? Namanya naik beca mah, Pa. Kita ngasih duit. Oh, jadi mama naik beca? Naik beca. Lucy. Iya saya. Besok lu pulang. Emang apa? Lu ngapain di sini? Lah mau ngapain di sini? Lah, saya kerja. Iya sayang. Ada apa sayang? Anak gua repot ini satu. Kenapa sedih? Kenapa dong? Ibu kan beli mangga. Beli mangga. Baru manis. Dipegang-pegang, dicium-cium sama ibu. Tuh. Tuh makanya yang lemesan manjak mah tuh dibagi duit. Ini. Gue yang nyebut jurtulis Budi sih yang dibagi duit. Iya, perasaan kita dari tadi berdua. Gue yang lemes lah, gue yang lemes lah. Lah gua tadi dari tadi nyebut Bapak Aji Ucing yang punya Mekar Konang, dia diem aja. Sama tuan. dia. Saya nyebutin Anita mana urat saya pada ngelengker nyawer-nyawer. Ini ngomong-ngomong mah. Ini Pak Centeng belum juga datang kemana aja ini? Iya, kemana Makan ini, gaji Centeng? buta ini Centeng ini. Bener tuan. Kerjanya males-malesan kayaknya. Iya. Hari gini kerja belum datang. Apa sayang? Ngomong sama ibu. Kenapa? Bahasanya. Ibu. Masa bapak tadi di belakang ngopi, tukang kopinya janda, terus tukang kopinya dibagi duit sama Ya, bapak di belakang. Ibu jangan mau Mati lagi tuh. Tenang tuan, tenang. Mati lagi. Tukang kopinya janda. Tenang tuan. Mati lagi aja. Baca isi Jafar. Tenang. Mama gak suka. Apaan emang kurang gimana mama kayak begini? Kurang gimana mama kayak begini? Kurang gimana cantiknya bohanya? Mama. Ngapain nyari-nyari tukang kopi? Hah? Ngapain nyari tukang kopi? Mama. Gak demen. Mama gak demen. Gak demen. Kenapa laki gue jadi demen sama Ini najis. Happy New Year. Ma, Apa? apa yang diucapkan sama anak mama itu Tukang tidak benar. kopi, Pak, tukang kopi. Montok dikasih duit. Apa itu namanya? Itu tukang kopi Sinarti, emang langganan papa. Apa lagi itu? Ya, Nong nemuin sendal lain sebelah di mobilnya bapak. nih, habis. Uyuannya habis nih. Kaki ibu mah gede, Iya. Iya. Di mana? Di mana nemuinnya? Di kolong mobilnya bapak. Di. Sama selingkuh lagi. Ah. Coba lihat. Iya ini Romana ini. Sendalnya beda-beda ini. Bu, boleh ngomong nggak? Ya. Papa. Mati lagi. Mati aja gua datang. Mati aja gua datang. Mati aja gua datang. Mati aja gua datang. Mati aja gua. Mati aja. Mati. Dia yang mau cemburu, gue yang mampus ini mah. Emang apa-apa juga gara-gara si Lu sih. Itu gede amat peledakan lu. Laki apa perempuan sih tuh anak? Habis banjir. Apa mukung begitu? Nah, sudah. Emosi, mama jadi emosi. Tukang kopi itu si Narti. Si Narti, si Narti mulu si Narti. Ini orangnya ada di depan. Mana? Ada. Aduh capek amat ini nyari duit. Lu besok jangan ikut gua lu. Jangan ikut gua lu sial. Eh, Boneng sini. Boneng. Dengar. Itu jurus apa? Lu kan perempuan. Kalau perempuan melemah lembut. Itu jurus. Bang Muslim player. Terima kasih. Nih. Saya masih kecil. Saya masih kecil. Ya udah gede juga. Sehat Bang Muslim ya. Muslim besok Muslim kalau yang itu. Muslim ya gue dibilang udah gede. Ma, anggap saja tadi tidak terjadi apa-apa. Ya. Ya. Ini ngomong-ngomong centeng mana ini? Bobo lepet aja lagi. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Centeng. Ih. Centeng. Aduh, kok gigi gua apa? Iya. Pak Centeng. Ini begini Pak Centeng. Pak Centeng kan tahu sendiri keadaan saya. Yang mana di dalam berapa lama selama Pak Centeng bekerja kepada saya, apa sekiranya kurang dari saya? 2024. Apakah kurang gaji, apakah kurang apa? Oh, majikan tanya saya. Datangnya saya lambat. Betul. Dari seminggu sampai 1 bulan. Iya. Karena begini majikan, sekarang di kampung saya lagi musim kemarau. Memang. Saluran air mampet, jadi kita harus kerja gotong royong. Oh, seperti itu. Saya percaya ucapan sama Pak Kerja Centeng. bakti. Iya. Nah, sekarang mah begini saja Pak Centeng, Ma. Ya, Pak. Ini kan kebetulan hari menyambut tahun baru. Ah, iya. Apa salahnya anak kita disuruh ke pasar? Oh, jadi si Maya sama si Cindy ke pasar? Maya, Ini sini bajing, dong. ini bajing. Ajak bajing. Ini begini, Maya. Hari ini kan hari penutupan tahun. Maya ke pasar ya, Nong. Tapi pesan Bapak, kalau umpamanya kenal sama laki-laki yang orangnya miskin, jangan diladenin ya, Nong ya. Emang kenapa, Pak? Hah? Bapak mah udah kagak mau aja Ya kenal. namanya jodoh mah Pak, nggak tergantung dari Alah. kaya sama miskin. Saya Kalau mah- emang udah jodoh mah kita kawinin aja. Sama aja bagaimana, gue mah udah kagak mau jadi orang susah gue mah. Ih. Pak, kita juga kaya nggak langsung kaya, susah dulu. Mama. Apa? Terbalik bagaimana? Udah Maya. Bawa uang ya. Pak Centeng. Mana ambil. Pak Centeng ikut nggak Ambil kira-kira? duitnya di dalam. Pak Centeng Hilang. ikut nggak? Rumah aja kali lah. Pak Centeng di rumah ya. Iya, udah capek kayaknya. Pohon kelapa tolong dijagain ya, kemarin sudah hilang 10 loh. Udah dicabut sama saya. Pohon kelapanya? Iya, udah dicabut. Saking saktinya Pak Centeng. Ilmunya ilmu dalam. Oh, itu mah yang di samping yang di samping sumur itu mah pohon kelapanya. Mana si Lucy? Udah ini isinya apa semua? Lucy? Ya, Tuan. Kamu ke pasar kalau udah bawa belanjaan, cepet-cepet pulang ya. Siap, Tuan. Ya, Nong. Maya, Cindy, kamu berangkat pelan-pelan, hati-hati ya, Nong ya. Iya, jagain ya. Iya, tenang. Anak gua jagain. Hati-hati ya, Iya. Tuan. Iya. Neng ikut nggak? Hah? Nggak ikut. Apanya? Pak Centeng. Pak Centeng ke belakang. Iya. Ya. Iya. Saya mau istirahat. Saya mau istirahat sama istri saya. Jangan ngintip. Saya intip terus sama saya, Pak. Ya udah. Ma, Iya, Pak. kan kita tinggal berdua nih. Anak-anak kan pada ke Anak-anak pasar. kan pada ke pasar. Iya. Pengen ganti oli. Oh, mau ganti oli? Iya. Ya, yuk. Jangan lama-lama. Dulu. Mandor. Enggak, sepi. Juru tulis Budi ada nggak? No, ada di depan. Ada. Belum Yuk, sawer. yuk, yuk.